Netum ning arongpiklo, netum kadokave ta pini la 2000 do, bang 2000 do, netum song throk pen la kadokave netum keklem abangphu atum he. Kadokave ta nangchetongdun nelitum. Lasi ning arongpiklo lapen non kadokave 37 projects netum la Accord along do he. La lamdon along 37 projects, thetan thetan 37 projects alangtum emni nangklemji ladak. Pini Prime Minister pen pini la kethom abangke pini alangli foundation stone dak le kuri kanglo mati. Lapusi ning arong-olo he lapen hala kaprek atum ta prapjin pen hala ta implement peprap nangji pusi netum ke pubomlo he. Lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasao baire ta dak akaprek eight districts along do Karbi atum he. 5 lakh ta sose Karbi atum hadak do, lasi hatum ta arjiding-o pen isi a-demand do he. Isi kemang do lake hala dak Karbi atum ke ST kali status avedet mati. Lasi ST status avedet amatsi pini ne akaprek advance mane society amonit atum pen adak competition don he, siksa kareret he. Lasi halatum aphanta prapjin pen ST status abang pinangji pusi netum pulo he. Lapen Accord along ta do 3.5, la clause 3.5 along laso Accord along ta la apot do he. Lasi la prapjin pen implement nangji pusi netum pubomlo lapen non nangtum ta laso alam paklangji aphan choningrilo. Lapen sir, non la itum Karbi Anglong pen NC la kemang ke Article 244A along. Labangso kethak nanglitum Accord along avedet apotsi labangso kethak aphan koson lo? Oh, laso abangke ave ke ave he. 244A laso abangke hadak implement medetlo sitame la isi autonomous state along kedo nangji elements an ke anta laso Accord along ta dojaplo. Just amen abangsi autonomous state kali jolo. Non nangli mathatha isi Sainik School pu ke isi state alongsi do mati, non ke dak ke Sainik School ta dopo. University pu hai ke isi airport jake isi autonomous state ba separate state alongsi do mati lahai abangke. Sitame non ke la ilitum along ke lahai ta dojaplo. Lasi amen abangke autonomous state kali sitame autonomous state along kedo nangji elements an ke ladak dojaplo, power an ke lapen netum pulo autonomous state abangke, labang ta netum non anta ingtonte netum ke. Netum ingtonte lang autonomous state ke lake rat atum a-demand, lasi rat atum a-demand apot netum ta laso arat along, laso a-demand along kaita netum ke chetudunji, klemdunji, cherapdunji, netum laso ke abangke ingtonte lang. Project. Nangtum chini. Project nangtum pongri. Neli a-project chinilo mo. Article 244A la autonomous state nangpo la-an detlo. Lapen la nangli Songbijit sir nangli kaningje alam ke la Article 244A alongsi under si do-etlo. Pute nangli kipu nangji to, lason ason ason kipu nangji ason akam si avelo. Dak 244A article alongsi do-etlo. Nanglitum a-project ke ason pado tame. Ta neli kipuji puke la ison vetlo, la ison alongsi nangli kaningje ason alam an ke daksi do-etlo. Putangte nangli kaningje pen amui lo masa avepinlo. Thang akam avelo. Putangte nangli la-an arni pen nangli keklem, song anat keklem ke nangli amui lo avedetlo. Nangli thang akam avedet asonlo. Patumi Narendra Modi ta Loringthepi along vanglo, lata autonomous state, mate Article 244A alam ke ison nat ta ningje kangke. Pulotangte Narendra Modi kevang pen itum Karbi Anglong along vo-ik aso kali, vo-ang aso kali, vo-morok aso kali, vo-phursi aso kali, vo-takun aso kali. CM dolo itum along ta, Tuliram Ronghang, MP dolo. Kopi apotlo latum ke ante? Than thekthe ma, ningje thekthe ma? Lapen itum along organization atum dopik. Organization atum ta thang thekthe. Asong, a-political party tin si a-KSA ra do. Ta thangta sulile. Itum Karbi Anglong a-media atum dopik, social media atum. Halatum ta tangka poisa kechoji abidi si klemrong. Komane social media atum dampo, 23000, 5000 pipo. Halatum laso alam dipjoi. Thangta thekthe. Arleng, arleng puma arleng deng. Non neli lahai alam kaningje pen apot neliphan, kisuman atum ke neliphan aning ko-oi doji, kisuman atum ke nangkero atum doji, komane atum ke neliphan target doji. Target atum pute target tame neli ke Tarabasa asor. Neli men Jimuel Terang, Benjamin Tarorong. Nang target site nang target don, nang target ge putangte anta nanglitum neliphan nang target ge aphrang nanglitum kecheng pen kejut nangli pok aling tai pen nangtum matha pame pen le neliphan nang target non. Neli kechokche do putangte neliphan action elon, ako neli kaningje alam mesen pulotangte nanglitum le chi regret non. Thank you de.